Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд наукон-практикон конференци. Фыссӕджы сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ ахадындзинадыл нырыккон ахуырадыл ӕрдзырдтой ахуыргӕндтӕ, профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕгас республикӕйӕ. Мадзал расидтысты регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты дӕсныдзинад уӕлдӕргӕнӕн республикон институт. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр хъуыды кӕной йӕ ном, уарзой ӕмӕ йын зоной йе сфӕлдыстад, стӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр се ргом тынгдӕр здахой, здахой нӕ уарзондӕр фыссӕгмӕ. Конференцийы радзырдтой рӕзгӕ фӕлтӕры ирон культурӕйыл ахуыр кӕныны ног методты тыххӕй. Фӕнысан кодтой зындгонд фыссӕджы сфӕлдыстадмӕ сывӕллӕтты ӕмхиц кӕныны ахсджиагдзинад. Къоста алыхуыздӕр поэт, нывгӕнӕг, драматург, ӕхсӕнадон архайӕг, публицист, адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг. Алцыдӕр йӕ уыцы иу лӕджы уыди тынг бирӕ. Рӕстдзинады тырыса хӕссӕг, рӕстдзинады дзурӕг. Йӕхи снывонд кодта нӕ адӕмӕн. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фылдӕр фӕцардаид. Цалынмӕ цал хатты ӕрцахстой, цалынмӕ цал хатты йӕ хастой, мӕ цӕй тыххӕй, ӕрмӕстдӕр йӕ уый тыххӕй. Адӕмы сӕрыл кӕй хӕцыди, адӕмы сӕрыл кӕй тох кодта, ӕмӕ йӕ фыстытӕ дӕр сты йӕ уыцы хуызы арӕзт, уыцы хуызы фыст.